Gapu iti panagbibinadang manamnama iti panakilepppas a dagus ti konstruksyon ti drainage canal iti barangay sadiay Lagayan, Abra. Amay sa project ti DSWD Alah Seeds. Dayto iti detalye. Mapagnumaranan daytoy amar-aramid a drainage canal iti sitio Daya ken sitio Putik iti barangay poblasyon Lagayan, Abra. Tunggal residente ngamin katumultulong iti patrabaho karaman ng dagiti kamang ti lokal a gobyerno ti Lagayan, Area Coordinating Team Lagayan, Bureau of Fire Protection Philippine National Police, ken ti Barangay LGU. Ni Alma Zapata, may samot kadagiti nakibinadang iti daytoy a sub-project ti Department of Social Welfare and Development, Field Office Cordillera Administrative Region, Alah Seeds, wenno kapit bisig laban sa kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services Program, kapangyarihan at kaunlaran sa Barangay Community Driven Development Modality. Pasamak nga ro ti mawawagan nga bayanihan ket adu dagiti naayat nga timulong akas may nga volunteer may sa akmat nga nakipagbayanihan adu dagiti ada dumapay nga volunteers ket napasamak nga rod ti makon ko na bayanihan ket adu ti naipas nakatulong takayat nimot nga mailepppas ko man daytoy nga project. Itikin agpaysuna magagarandan ang mailepppas ang nasaya at daytoy a proyekto at dakkel ang makatulong tapno saan ang malayos iti lugar na. Tapno mausar mo tin iti bumarangay daytoy nga drainage canal ket sapay la kuma abang ada dagiti naayat nga kalahi ket mailepppas nga nasayaat kunak man daytoy nga project ket agyaman kami unay iti DSWD Kalahi. Sigon kini Yvonne Gracious Elegado, Project Development Officer Free, ken Regional Stakeholder Engagement and Partnership Building Officer, ti DSWD for Alah Seeds, dumanon iti nasurok sa nga gasot a households iti agnumar ditoy, apaman ang malpas ti proyekto, anang rugi iti June 15 ita atawan. Kabayatan na, itang kailaang kidaw ti Barangay Development Council ti Poblasyon Abra, asapay kumakat at damanan iti sumaruno a proyekto nga ipaay ti DSWD Alah Seeds para iti lugar da.